Herkese merhaba, ben Barış ve bugün sizinle tekrar AONI oynuyoruz. Vay be, adını söyledim. Çok ilk defa söyledim adını böyle tekte. Çok iyi oldu bu. O zaman ben bırakıyorum bu videoyu çekmeyi. Yeter bu kadar. Neyse, ne yaptım? Birazcık uğraştım siz yokken. Ne yaptığımı anlatayım. Bir video çekmiştim bunun yerine ama bir yerde takıldım. Şeyde kaydetmiştim. Kız geri canlanıyor ya. Orada kaydettim. Sonra işte ondan kaçtıktan sonra da video açtım. Nerede takıldığımı soracak olursanız orada Yığılmanız Key'i aldık. Burada ışık yakıyorduk. Item lighter. Aç kapıyı. Güzel candle'ı. Ha, şurada takılmıştım. Şuna normalde bakıyorsunuz yazı game gibi gözüküyor. Aynen game'e benziyor. İşte ona böyle buradan bakınca 5, 3, 7, 6 olarak gözüküyor. O 5, 3, 7, 6 da şuradaki şeye ait. Şunu açacak tornavida var mı? Yes. Ne yaptı bu? Philips heads. Ne yapıyorsun oğlum sen? Flat heads. Allah Allah. Neyse, şunu açmayı deneyelim. Güzel, açtık. Şifre neydi? Haydi. Şimdi işin gücün yok, şifreye bak. En nefret ettiğim şeydir ha. Şifre koymaları. 5, 3, 7, 6. Ok. Açtı. NXK buldu. Güzel. NXK'yi de şuraya açıyor. İddiaya girmek istiyorum. Güzel. Bunları kaydedelim biz. Ya ama bir yerden hortlamayın ya. O zaman biz yine normal yoldan gidiyoruz. Yukarı çık. Ama yakalamadı orada beni. Ya istemiyorum. Ha. Neyse. Gel. Gel bili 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 bili. Gel bili bili bili. Gel bakayım. Gel. Gel amcanın kucağına. Gel bakayım. Hadi bakalım. Hadi gel lan buraya. Gel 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 gel. Topla gel, topla gel. Sağ yap, sağ yap, sağ yap. Gel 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 gel. Kaçtık mı? Hızlı oldu. Güzel. Şikayet edecek değilim. Kaçtığımıza göre yine kaydedelim. Ya inşallah açılmıştır yalnız şu kapı. Uğraşmak istemiyorum ha. NXK'yi kullandık. O karanlık mı burası yoksa kanlı falan mı? Her neyse. Şuradan sağa git. Güzel. Şömine var. Oda gibi bir şey var. Oturabiliyor muyuz şuraya? Yok. Çay iç bari. Çay de iyiydi ya. Neyse. İçmesin, tamam. Şuradan atlayamıyor musun ya? Hah. Şuradan şunu aşağı attık mı? Güzel. Şunu her neyse. Lighter fluid. Çok güzel.
Let's get out of here o zaman. Ne bulmuş? Light güzel. Ampul bulmuş. Yatabiliyor musun? Yatağı itleyebiliyor musun bari? Yok. Güzel. Aşağı in. Kaydedelim şunu şurada ya. It won't open. Açılsan şey. Haydi. Ya niye düştün durup dururken? Keris. Vallahi bir an açılmayacak sandım ha. Yine düştük. Manyağız biz. Neyse bu sefer şuradan gidelim. The door is locked. Burada ne var? Güzel. Peki nereye gidiyoruz? Ha şuraya. Güzel, karşıya geçelim o zaman. Ya şu şeyler çok belli olmuyor orada bir şey olup olmadı. Mesela orada bir şey yokmuş. Hiç belli olmuyor bence. Yukarı mı çıkmıştık biz az önce? Evet. O zaman bir de şuraya deneyelim. Bu arada kaydedelim, yine kaçtık bir canavardan. Güzel, asarız bir yere sıkılırsak kendimize. Candle. Ha? Dolmuş. Diğerini neden almadın? Kesin onlar bir şeyin hareketiydi ha. Evet, iyice oturduk. Şimdilik o kafayı nasıl oraya götürebilirim? Bunu ittik, şunu ittik. Ama onu itmeyecektik. Hmm. Neyin kafası acaba bu? Adam alkolikken yapmış büyük ihtimalle. De neyin kafası? Şimdilik. Ya bende mi hata var? Neden bu kadar zor bu? Ha. Yo. Şimdi şunu itersek işimiz biter. Yani şunu itersek elimle gösterince olmuyor tabi. O zaman şunu ittim. Ya da onu itmedim. X. Üf. Yukarı çık. Sağa git. Sen de sağa git. Hadi ama. Adamın moralini bozmayın. Hmm. Ben bunu çözene kadar bırakmayacağım videoyu yalnız. Lanet puzzle seni. Seni çıkardık. Lan hayatın anlamını sorsanız daha hızlı çözerim ha. Seni çektik, seni çektik. Geri çekeyim. Ben mi bir şeyde hata yapıyorum ya? Böyle ekleyeceğiz. Şunlara bakalım bakalım. Kafa. Bu da kafa. Hepsi ayrı kafa. Sakin oluyoruz. Önce ayağı itleyerek başlıyoruz.
Tamam, ayakla olmuyor bu işler. Biz de pantolonla itelim. Özel bölgeler. Evet, bu da olmadı. O zaman önce el itiyoruz. Bu ne lan? Gidiyorum lan, çözmeyeceğim ben bunu. Şunu da kaydet şurada. İlla adamın moralini bozacaksınız yani video bitmeden. Burada ne var? Eli havaya kalkmış bunun. Dolapta bir şey yok. Ama yeter. Sakin ol Barış. Sinirlerine hakim ol Barış. Ondan nasıl kaçacağım ben? Çok yanlış yerde kaydetmiş olabilirim. Ya da onu yap yoksa ölürsün mü demeye çalışıyor bana. He, oraya gitme ölürsün. Oradan geçme diyor. Güzel, hoş. O zaman bir de buradan gidelim. Şu karanlık ortama hiç çalışamayacağım ya. Hep hata bendeymiş gibi geliyor. Fluid şey olmuş. Takeshi bizim korkak şey tip sanırım. Ama ben cesaretliyim tipe. Neden kaçıyor yine bu ya? Ölecek gidecek. O olacak yani en sonunda. O heykelle de bir şey yapılacak büyük ihtimalle. Girmeyelim. Şimdi kaydedelim şurada tekrar. Bu videoyu 15 dakika yapmayı planlıyorum. Biraz uzun olacak ama diğerlerine göre. Ya saklan saklan saklan. Görecek, gördü, girecek şimdi. Üf, yapma ya. Lanet olsun. Sakin ol, sakin. Barış, bir centilmen asla sinirlenmez Barış. Gel buraya, gel, gel. Topla gel. Şömineden çıktı. Noel babamsın lan sen. Ya yine mi be? Çıkma oradan bir anda. Aha, açmaz. Ya o dolaba saklanacağım. İnat ettim. Bir dakika var videonun bitmesine. O dolaba saklandım saklandım. Saklanmadım, bırakıyorum lan oyunu. Tabi bırakmam. Güzel, şimdi şurada kaydedelim. Hayatta saklamayacağımız. Aha. Yes be. Papucumun Noel babası. Ne oldu? Ha, ne oldu? Hiçbir işime yaramamış olabilir ama. Bunu yakabiliyor muyuz? Bir şey yapabiliyor muyuz biz buna? Light the fireplace. Ha, yaktık.
İyi oldu. Artık inşallah çıkmazlar oradan. No. 15 dakika oldu mu video? Evet, 8, 9, 10 gidiyor. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. O lanet canavardan kaçtığımız gün olarak ilan ediyorum bunu. Görüşürüz.